Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Februari 2021. Añí Nur Hawalom. Amerika sorkare foila cúrur mazé goijjé dé Bormar 1 biliyon tiañ kobza goijjé hoór. Amerika sorkare hoódde foila cúrur mazé hoódde 1 biliyon tiañ Bormar kobza goijjé. Enkora iín ar nelai golai no faribó. Ar doñr doñr tin sair zonoré de asé faikso ar iyu goijjé enkor. Iín óilde VOA r riport or zoriya zana giyé. Toi doñr doñr tin sair zonoré military re faikso ar iyu goijjé. Ar hítararé ar iyu goijjé de Rohingyare genocide goijjé enkoi ekkana gorí bazai diyé. Rohingya genocide kari ókkole enkoiyóre ekkana gorí fiçottú de asé. Ehón asé de Biden sorkar, Joe Biden or nize bazar mukóttu cisiyanoré nelai diyé. Uggúa president e cisiyan nelai dóile cisiyan doñr. Toi híin doñr doñr Washington Post ot mazé lekédde, ar héndilla Reuters hóborot mazé lekédde, héndilla héndilla hotá ókkol cisin, VOA ttú zanar, mei ince nai hoódde híbaye. Tóile zetiya gín niki faikso ar iyu goijjé, héndilla aró zodi ata hañsé zagar mazé zodi asé de, héndilla tiañ ókkol ziín dahá zar, iínor iyót asé, kontrol gorá zaibó, zeddúr fare eddúr enkora. Ar de asé, hodún India kompani ar Singapur kompani, dengen deggar aró doñr doñr decór kompani ókkol ziín asé, iínoré de asé, mozbut goríyoré, iínoré kontrol gorá zaibó, añkori for bútore. Dimokresiré sáñt diya zaibó en hoódde. Dimokresiré sáñt, taráiyo dimokrasi, Aung San Suu Kyi yó dimokrasi, taráre tará sáñt dibó en hoódde. Lekin Aung San Suu Kyi r mamala homibó de en honói, tará tará di faribó. Hítarattú modot mager already. US añáráre ekká modot goré en hoór Aung San Suu Kyi r part ókkole, no? Te ítalla tará tará sáñt di faredde. Añárar namzottót híbaye nodórer. Bola zuriyoré, théliyoré lagai diyoré faida nái. Bola zuri, théliyoré fissá lagai diyoré honókkan faida noóibo. Kiyólla, yían hotá hóraf ódde mamala añáráttu. Ijjot kini kini honó kune hane zaiyóre zodi añára hamaiyí de óileyo, yían añára félai didde. Bola zuri, théliyoré zodi añára gom kúalai de óile. Mane, zeror biçittú aró borbad óiye de uwá cisiyan. Tóile, aré iyu goijjé de héçe bútore, military ana kúb gorónor mazé, kontrol gorónor mazé, ítara kúb goijjé no hoór, kontrol gorónor mazé Chainar de asé biful foriman faida óiye en hoódde, mani beci, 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 beci de asé Chainattú edún faida óiye yó, aró óibar muúntu beci asé en hoódde. Kiyá Chaina ziran foijjé, Racia honó ziran no foribó. Raciattú pelin loi has karbar gorá foré. Chaina zettó ziran foijjé, Chainaye hoódde ki añára, toi beci faida óiye Chainattú aró óibaró asé en hoódde, yián Washington Postor mazé de asé lekédde. Toi Chainaye, de asé Raciaye Lumbini Council mazé, Security Council mazé zedin niki Bormar militaryye ana kontrol goijjé, kúb goijjé de no, kontrol goijjé de. Zedin kontrol goijjé, híyanor bútore ekkán doñr silsila asé. Zedin kúb goijjé, kontrol goijjé, hédin de asé, Security Councilot ze 15 zoinna mitin óiye, héçe Chainaye lati maijjé, Raciaye thok héng goijjé, Bormare de asé osonot mazé. En hoódde, Chainaye lati maijjé, dhekka maijjé hotá loiyóre, Bormaye, Raciaye thok héng goijjé, hoódde cisiyan loiyóre. Toi Chainaye de asé beci hotábattar mazé beci sáñt. Chainaye honókkan añárar sistemore, Chaina sorkare honókkan añárar, de asé Bormar sistemore, Rohingyar sistemore milaiyóre no raké. Yíanoré bigiçai rakíle ba fura suiyóre hái faredde. Amodoni beci. Toi cóñçottú cóñço amodoni, dhoóñrottú dhoóñr amodoni, cisiyanoré de asé. Guñça ekkán decór amodoni zodi hé decót mazé forogói en hoilé, híyanor mazé aró faida ódde no né. Ekkán guñça decór amodoni. Tóra bohút Indiaye fargá loi zargói, India loi étalla Chaina loi maramari óiyore bori. Te étalla Chainaye zodi bidu mariyore forai no faille, Raciaye bidu mare. Goríbar kiccú nái. Hétalla Chainaye Bormar ze honókkan moslar mazé Bormaye ziyán goríbo, híyan hoikká goille, Bormálla gom óibo dé, militerilla uzan zai faribó dé, híyan Cainaye gorí didé. Híte gúri gariyóre bidu mari fare dé, héddur mukót mazé loi zai, risk héddur foijjonto zagói dé. Hétolla Washington Post olaye hoódde ki, tar faidalla buliyóre íte Bormár faida nosar, ar Bormár mazé ziíne sorkargiri gorér, hítaraiyó decór faida nosar, hítaraiyé aṭṭha mongri, hítaraiyé hé dase powerot táibolla, tarár power ucca óibolla, tarár system ucca óibolla, hítaraiyé híkka saádde. Aziya fura decót mazé beci issá, beci issá manúic ókkol dóri félai dé onora dekór. Toi héçe fúañti dóijje dé héçe kiccú furan manúic eri di féler. Kiccú furan manúic eri di féler, policy goróiya, militerilla buliyóre ziíne matoiya, hoijja doiya ókkol ziín asé. Kiyá? 25 August 2017 mazé Doctor Rohingya hoóde íte maitté dé. Íte goijjé dé eto boro hoijja yían íte lagai diyé dé Rakhine Myoza partyr head. Toi íte lagai diyé dé. Toi óile military hítare raha gorí diyé. Kiyá? President e diyé. Ítarallá ze ze faida goríbo, ítarare façar façar eri dedde. Ítarare eri dedde. Héndilla Uira Sure eri dibar mouka asé kiyá? Zabinor uore eri di félaibo already. Zabin uddá luwa no foribó kiyólla, cén zagói mazé fori zargói dé en hoódde. Mane ki, giyar mazé fori zargói, ítara already zabin fori zargói, eçe ítarattú ar tuwa no foribó. Ítara military ye nize bazaiye tuwaiyóre lodde. 969 hórgot goróiya zedún asé inde military part. Tóile hítara nize baze, ítarar bouta uredde ehón. Tarár bouta ehón uredde. Toi duniyaiye yíanoré sini fariyóre baade honókkan fáisala goríyum buli hoóiyoré lamme thú goré, eilla goré, ondilla goré, dase hítararé dengkai peksu aré yu goríbo buli hoó, en hoó, on hoó, zeto dóilla system ókkol asé, tará asmaiyoré aiyé, akérottú tará kini gorí norom ói zagói kiyá, ek te ki duizon uottí asé, ar ek te ki nize yó kissú lalsi goré. Tarár faida noór fán lailé ham yían yó nogoré. Duniyair mani óilde ar boóut asé. Fottí duniyair manúic. Amerika hoó, Yurop hoó, folana hoó, dasana hoó. Cainaye gorédde de Bormar bizinis óite cúru goríyoré só-sombotti beggún íte gozob gorí faredde né, íte faida ór. Híte gorédde. Lekin ar hodún maincé kessú nofadde, ar hodún maincé kessú hái nofaredde, hítara hamoré moómikká girár gujjar loi zaiyóre ham yían nogoré. Noóile hodiggín manúic dupar. Hodiggín manúic engole bana Ruáingga no. Bormar sairó hañsar mazé manúic ókkol ziín asé, ín bekkúne dupar. Ek bosór dui bosór noó, hoto bosór dóri dupar. Ham bekkún moómikká loi zaiyóre, fucáriyot zaiyóre tíai táke. Fucáriyot zaiyóre tíai táke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baki kucíc goró, nizoré nize buzíballa kucíc goró, tók de fororé buzaiba. Oñl tinnúa zara deri riya.